Está haciendo mucha calor, ¿cierto, Rey? Pero necesitamos un ventilador. ¿Y qué tal si compramos uno? Pero no tenemos plata. Y compramos uno más económico. Por tan solo 12.000 pesos usted se puede llevar un hermoso y económico ventilador para utilizarlo en sus computadores de noche y de día, en todo momento, con una toma de USB. Mire, Camacho, cómo sirve esto. Qué potencia, 12.000 parce. pesos nada más. Lo que necesitábamos, parce. Vea cómo me sopla. Ah, espero.